Senina ras turang, i bas kita menaken sermon bahan perminggunta tanggal 31 Januari 2021 enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Puji sembah kami Kam, Tuhan, sabap gejap kami keleng ateNdu, lias ateNdu ngarak-ngarak kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, Tuhan, ate kami ngelakoken sermon bahan perminggun tanggal 31 Januari 2021. Hadir Kam ku tengah-tengah kami, Bapa. Bere hikmat kepentaren man kami gelah ngasup kami nuriken kerna kataNdu. Kesah Si Badia si ngajari kemahenNdu. I bas pemena nari seh ku bas pendungina sermon enda kari. Tuhan hadir, ras Tuhan si pelayasi kerinana. Sikap kami, Tuhan, ngelakoken sermon enda. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta i bas bahan sermon untuk tanggal 31 Januari enda, e me si nibuat i bas Lukas 4, menaken ayat 31 seh ku bas ayat 37. Katana bagenda, kuogeken man banta kerina. Jenari ngincuah Jesus ku Kapernaum, e me sada kuta i Galilea. I bas wari-wari Sabat ngajar Ia man kalak si nterem. Mamang ate kalak megi pengajarenNa, sabap Ia ngajar alu kuasa. I bas rumah pertoton e lit sekalak setanen. Serko ia alu megang sorana nina, "Oh, man kadeNdu kin kami, o Jesus kalak Nasaret? Reh Kam gelah meneken kami? Kueteh nge ise Kam. Kam me si Badia si reh i bas Dibata nari." Isergangi Jesus setan ndai nina, "Sinik, ndaratlah i bas ia nari." E maka idampes-dampesken setan e kula si setanen e i lebe-lebe kalak si nterem. Jenari ndarat setan e i bas ia nari alu la nakiti ia. Kerina kalak kemamangen, janah sisungkun-sungkunen ia nina, "Kata-kata si kuga nge enda ndia? Erdolat dingen erkuasa Ia merentah setan-setan e, janah setan-setan e pe ndarat." E maka berita kerna Jesus mbar ku belang-belang daerah e. Jenda me sehna kata ndai. Senina ras turang, minggu enda bengket kita ku bas Minggu Septuagesima, si ertina pepitupuluhken. 70 wari nari maka kita bengket ku bas Paskah. Ya, 70 wari nari. I bas masa-masa si 70 wari e, kita ibabai ngidah kai saja pengajaren Tuhan ras kiniseran si kuga si ihadapina. Peristiwa-peristiwa si ilakoken Jesus, i bas Ia nuduhken kuasaNa, ras uga Ia mentasisa seh Ia menang naluken kiniseran e. Kitab Injil Lukas enda isuratken sekalak dokter si tegelarna Lukas. Janah tujun penulisen kitab Lukas e me kap nuriken sada pengajaren kerna kebenaren, kai si ikataken, ilakoken ras ialami Yesus. Jadi, kitab Lukas e tujuanna maka nuriken sada kebenaren, kai si ikataken Yesus, si ilakoken Yesus, ras si ialamiNa. E maka Yesus e igelari kalak si mbelin. Igelari Ia Anak Dibata si Meganjang, janah Ia Raja si Erkuasa. Arah ogenta sekalenda raduken invokasionta, maka si jadi tema man banta e me Yesus erdaulat dingen erkuasa. Arah nats enda teridah Yesus erdaulat arah pengajarenNa. PerkatanNa e erdaulat. Mehamat kalak man baNa megi kai si ikatakenNa. Takjub kal kalak bage kira-kira. Simpatik kal kalak megi pengajarenNa e. Jenari erkuasa Ia arah perbahanenNa. IsergangNa setan ndarat i bas kalak si setanen nari. Nah, arah ogenta enda teridah daulat ras kuasa Yesus. Kenca kin Yesus icubai Iblis, erpuasa Ia 40 wari 40 berngi, reh Iblis ncubai Ia. Kenca si e ibenakenNa ngajar i Galilea, ipuji kalak Ia i Nasaret, ngajar Ia nuriken maka Ia me si imaksud i bas kitab Nabi Jesaya. Janah ketika Ia i Nasaret ngajar i bas rumah pertoton, ikatakenNa, "Aku me," bage kira-kira, "si ituriken i bas kitab Nabi Jesaya e, Aku me jelmana," bage kira-kira. Nterem kalak si rate nembeh. Ras iteguh kalak Ia ndarat i bas rumah ibadah nari, ionjemken kalak ate kalak, tapi mentas Ia alu manjar-anjar la idah kalak ndai. E maka lawes Yesus kenca si ndai ngincuah Ia lawes ku Kapernaum. Kapernaum e kuta si nterem je penjala ikan, pendudukna erbage-bage suku campuren. E maka rusur kal pe ikataken Kapernaum e kuta kalak si labo erkiniteken. Ya, sebab je erbage-bage suku si ngianisa. Kuta kalak si la tek i je. E me jadi sada kuta ingan pelayanen Yesus. E maka bengket Yesus ku Kapernaum, je tupung wari Sabat, ngajar Ia i bas rumah pertoton. Jenari teridah Yesus ngajar e alu dem kuasa. Ngajar Ia begiken pengajarenNa e simpatik kalak, janah mamang ate kalak pe megi pengajarenNa. Nterem kal enggo rabi-rabi si ngajar i bas rumah pertoton. Tapi la pernah lit sesimpati bagi nandangi Yesus enda kalak enda. Nah, bas rumah pertoton e, i bas Yesus paksa ngajar e, tentu e wari Sabat, lit i je sekalak si setanen. Kepeken megi pengajaren Yesus si dem alu kuasa enda, dem alu daulat enda, setan e pe takluk. Ras mulai ia mengoreksi diri, bage kira-kira. Merasa risih ia ras kai si ikataken Yesus. Alu megi pengajaren Yesus e, maka nina ndai, "Man kadendu kin kami?" Berarti je setan si engkuasai sekalak jelma ndai merasa bahwa alu pengajaren Yesus si dem daulatna, la nyaman, ya, la nyaman. Janah enggo mulai ia mengoreksi dirina. Ietehna kai fungsi kerehen pengajaren Yesus, e me untuk membasmi ia, bage kira-kira. E maka nina ndai, i bas ogenta enda pe, "Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh Kam gelah meneken kami." Berarti kehadiran Yesus e adalah meneken setan, meneken kuasana. Jenari maka ndai siidah, ya, Yesus e pe tandaina, senina ras turang. Jadi, si badia si reh i bas Dibata nari nina. Ti setan pe tandaina Yesus. Maun-maun nda kam kita enda, ninta enggo sitandai Yesus, tapi la sikenal baik bage kira-kira. Tapi Yesus la tinggal diam, la sinik Ia, isergangNa setan si neluki sesekalak ndai, nina, "Siniklah ndarat i bas ia nari." Yesus tidak mengizinkan setan e tading bas manusia. Ya. La irekomendasiken Yesus untuk tading setan e bas manusia. Harus dibasmi. Nah. Megi kai perbahanen Yesus arah pengajarenna si erdolat, arah katana si nergang setan i bas daging kula sesekalak ndai, erkuasa kal, reh mamangna pe ate kalak si nterem. Reh mbarna berita kerna Yesus, perban reh mamangna ndai ate kalak ndai. Ih, nina ndai bas Pustaka Si Badia dekam, nina, enca ndarat setan ndai, alu la nakiti si setanen ndai, kerina kalak kemamangen, janah sisungkun-sungkunen ia. Kata-kata si kuga nge enda ndai ndia, nina. Erdolat dingen erkuasa kal ia merentah setan-setan e, janah setan-setan e pe ndarat. Nah, senina ras turang, sinen gua wibawa Yesus. I bas ia nehken pengajaren Kata Dibata. Tentu Kata Dibata waktu si adalah pengajaren si tersurat i bas Pustaka Si Badia padan si dekah. Khususna si iajarken Yesus i Kapernaum, e me kitab Nabi Jesaya. Yesus punya wibawa hikmat si rehna i bas Bapana nari, seh maka setiap kalak si megi kata si ibelaskenna e, termasuk setan pe ndai, mengoreksi diri. Ya. Berarti setiap kata si terucap i bas babah Yesus nari punya kuasa untuk mengoreksi kehidupan sesekalak jelma. Maun-maun enggo mbue kal si dat Kata Dibata. Tapi si nuriken Kata Dibata e ka pe nembeh ka ateta maun-maun. Ya. La jadi sada bahan koreksi man banta, la ngarusna min dekam. Arah kata si ibegi kita e, mamang min ate kalak. Oh, bagah kepeken kalak Kristen nari ate kalak. Ya. Kiniulin kalak Kristen si tek e seh maka nterem kalak si tek. Takjub min ia bage kira-kira. Jadi, kita pe sebagai kalak si erkiniteken, dengar-dengaren min kita megiken Kata Dibata e, sebab merincuh rusur megi pengajaren Kata Dibata e, dengar-dengaren man Kata Dibata e, banci sinen arah metedeh ateta megiken khotbah, ngoge Pustaka Si Badia, ertoto, muji Tuhan, ras si deban. Tapi maun-maun enggo mekarus kita kerna si e, kap ndai maka i bas ogenta Masmur ndai pe isingetken nge. Maka nina, "Andiko belinna perkara-perkara si ibahan Tuhan. Kerina kalak meriah iakapna ras merincuh ngantusisa." Berarti perkara-perkara si ibahan Tuhan, baik si itulis ras si la itulis, kejadian-kejadian alam enda, jadi sada perkara si merincuh kal kita ngantusisa. Ise nge erbanca? Gua maka jadi bage? Kuasa ise nge? Perlu sigargari kerinana. Ndai singetken pe man banta, maka kalak si setanen ndai hadir ku bas rumah ibadah. Berarti setan e salah sada tipena adalah mengelabui manusia. Mengelabui manusia. Adi bas kitab Korinti je katakenna, setan e pe banci jadi malaikat terang man manusia, nina. Salah sada bage. E maka kalak si hadir ku bas rumah pertoton umpamana labo denga otomatis kal jadi kalak si la bergumul ras kuasa setan. Jahat, bage kira-kira setan si maksudken jenda dekam. Nina ndai lit sada kuasana. Kita genduari mungkin lanai bo iseluki setan kal, tapi iseluki dosa. Perbahanen dosa e si neluki kita. Janah si erbanca maun-maun. Si begi pe kata Dibata e, nembeh ateta. Tapi adi kalak si lit gia perbahanen dosa i bas ia, tapi tep-tep ibegina kata Dibata e, jadi sada bahan koreksi bas geluhna, jadi sada bahan pertimbangen bas ia, si ndidik ia, tentu banci mahanca kemamangen kalak si deban. Oh, begah kepeken nari. Erkuasa kepeken. Jadi maksudken pe wari enda tole senina ras turang, arah bahanta. Mari sitandai ise Yesus e, Ia si badia si reh i bas Dibata nari. Sitandai Yesus e, Ia persuruhen Bapa i Surga nari, gelah banci hadir menjelma jadi sekalak manusia. Tapi bali Ia ras manusia, tapi kuasaNa melebihi kuasa manusia. Yesus e utusen Dibata e, 100% anak manusia, 100% anak Dibata. Ulanai kita ragu kerna si e. Engkai maka bagi manusia Ia isuruh Dibata, labo bagi malaikat, labo bagi kalak si kuda si erkuasa luar biasa, la. Tapi Ia bagi sekalak manusia, gelah banci idatna kita manusia si perdosa, si ikelengi Dibata. Umpama kuban sada ilustrasina dekam bagenda. Lit je perkis ningku. Perkis, ola kam surut-surut, embang arah pudindu, ndabuh kam kari mate, ningku. Gua kal pe la ertina e, sebab la aku perkis. Tapi adi jadi perkis min aku, pasti enggo ngasup dia ngertisa, oh, temanku ah nuriangi aku kap bai gelah ula surut-surut, embang arah pudiku, atena. Bage kira-kira. E maka Yesus, Anak Dibata e, reh ku tengah-tengah kegeluhenta, guna banci maba keselamaten man banta, janah Yesus e erdaulat, punya wibawa i bas mata kalak si erkiniteken, bas mata doni enda, janah erkuasa Ia. Lanai perlu sisaksiken. E maka sinen, genduari, man Yesus ndai Iblis pe takjub, mehamat, mbiar, ya. Janah ikatakenna, "Man kadaindu kin kami?" Berarti dia sudah mulai mengoreksi diri. Genduari tentu ku kita e senina ras turang. Kita si kuasai dosa. Ya, Iblis si ngerimrim kita. Mari buka hati, buka iman kita, gelah banci ngaloken Yesus e si benar-benar adalah utusan Allah, mampu nuriangi kita, mampu mpersingeti kita, ras banci kita ngaloken daulat ras kuasa Yesus. Ertina ngatakenca terdauhen man banta, olanai ragu man kuasa Yesus e, si pehaga Ia i bas kegeluhenta, si sembah Ia, si muliaken Ia. Yesus e Anak Dibata, ndai i bas invokasionta ikataken, maka nina, "Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa. Erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal, Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e." Jadi lanai perlu siraguken kerna Yesus e. Yesus itu adalah sejati Allah dan Tuhan kita, Juru Selamatta. E maka ipindo man banta, Yesus mampu mpepalem penakit kalak si setanen ndai, jenari megegeh ka kalak si megi-megi katana. Genduari kita, megegeh kita ngalaken erbage-bage perbeben, situasinta si genduari enda, alu tetap ngandalkan kuasa Yesus. Yesus e erdaulat i bas kegeluhenta, seh maka akan sihadapi kerina dengan sukacita. Ras kita ertoto. Bujur i bas kataNdu, Tuhan, si enggo ialoken ras idengkeh kami. La sempurna pengangkan kami kerna kataNdu, tapi campur tan kuasa Kesah Si Badia si nempurnaken kata Tuhan, si mahanca kata Tuhan e mempengaruhi kegeluhen kami, merubah sikap kami, ras mampu mereken penyegaren man kami. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus Kristus, Firman si nggeluh, reh kami ertoto man baNdu. Amin.